Нарҭаа репос ишаҳәо еиԥш, Аинар-жьи шәҩеишьцәак иреиҵыбӡаз Нарҭ Сасрыҟәа ишьапы данкны дӡааихит, диӡрыжәит. Абас еибырҳәон Кавказ ажәларқәа аиха аус адулара ишазҟазаз зырҵабыргуа аҳәамҭақәа. Иахьатәи аамҭазы ажьиҩы иус аҽеиҭанакит, аха ахархәара амоуп. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны апарк аҿы ажьиҩцәа абџьарҟаҵаҩцәа рфестиваль мҩаԥысуеит, иагьеизнагеит хыԥхьаӡара рацәала Аԥсни уи иаанҭыҵи рҟынтә аҟазацәа. Ажьира аҟазара еиднакылеит аихаус адулараҟны зхатә знеишьақәа змоу, аԥышәеимадара иазыхиоу абџьарҟаҵаҩцәа. Ари ахҭыс ду акраамҭа рҽазыҟарҵон афестиваль аиҿкааҩцәа. Ажәытәан аԥсуаа рхы иадырхәоз ажьирақәа ҩба еиқәиршәеит асахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуа. Аԥсуа ҟазацәа асасцәа инарывагыланы рҟазара аадырԥшуеит. Хәыҷӡак аҭоурых салацәажәар сҭахуп. Аибашьра ашьҭахь Владислав Григори-иԥа асахьаҭыхцәа зегьы иҟаз усҟантәи аамҭа азыҳәан аибашьра иалҵыз иааизиган убыс иҳәеит: Аԥсны ԥхьаҟа ицарц азыҳәан акультура аганахьала аус жәуроуп. Убысҟан аибашьра ашьҭахь аҭагылазаашьа иаажәдыруан, аԥара имаҷымкәан иазоуижьын, иахьа убри алҵшәа абра ижәбо. Убысҟан убри убыс иҟаимҵазгьы, иахьагьы ажьирагь зыҟалаӡомызт, асахьаҭыхцәагьы, абџьарҟазацәагьы, Аԥсны еиҿаҳкааз агәыԥ хнапы убригь зыҟалаӡомызт. Убри аԥхьа иргылан иара ибзоуроуп. Акыр ихадоу хәҭаны иҟалоит ари афестиваль аҿы Аԥсны ашьхантәи иааргаз 200 кьыла инеиҳаны аԥсабаратәи еихалых аџьоуҳар алхра. Уажәазы уи аихалых изныкымкәа иршны аҵыхәтәантәи азыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит, анаҩс аус адырулоит сасцәаны иаҳҭоу ажьиҩцәа. Амаден ҳәа изышьҭоу аихалых ҷыда Аԥсны ахархәара шамаз ирҵабыргхьан Владислав Арӡынба инапхгаҩы академик Виачеслав Иванов. Археологиатә ҭҵаарақәа ҳрызхьаԥшуазаргьы, уи зырҵабыргуа даара ирацәоуп, иҳәеит иқәгылараҿы аҵарауаҩ Гари Сангәлиа. Кавказ аҵакыра иахьаҵанакуа Аԥсны ԥхьаӡоуп аиха амаден иахьамоу, арҭәара, алхра раԥхьа иахьаԥшьыркыз аҭыԥқәа руакы ҳәа. Азиа маҷ ахатәаа ахьынхоз, нас Колхида аԥсуаа иахьрыҵанакуаз, амраҭашәара аахыҵ Меотаа ахьынхоз, абри ацәаҳәа аԥсуа адыгьа ахатәа ахьынхоз, аҵакыраҿы раԥхьаӡа аиха ирылыршаны ибжьаргалеит аҭоурых аҟны, рыхьӡгьы ахуп, анаука аҟынгьы аҭҵаарадырраҿы убыс ауп ишдыру. Аԥсны иахьаҵанакуа аиха ахьамоу аҭыԥқәа рацәаны ахсаала ианырҵахьеит, иахьдырҭақәоз иара убас аихалыхқәа ижәытәу, 8-тәи, 9-тәи ашәышықәса иаҵанакуа ҳәа убас еиуеиԥшым цәырыргахьеит, аҭҵаарагьы кырӡа ԥхьаҟа иргахьеит. Аихамца ҳәа хьӡыс изауз афестиваль ахсаала ҭбаауп. Уи иалахәуп Иакутиа, Маиҟәаԥ, Белгород, иара убас Белоруссиантә ажьиҩцәа. Урҭ зегьы аԥышәа ду змоу, акыр шықәса аихаус адулашьа ҭызҵаахьоу аҟазацәа иреиуоуп. Ҳаиашьаратә адыга жәларқәа иреиуоу Арсен Хашхожев бжьабиԥаракны ажьиҩцәа рҭаацәа далҵит. Ари аҟазара сшьа иалоуп, иҳәеит аҟаза ҳаниҿцәажәоз. Иазгәаҭатәуп быжьҩык иԥацәагьы раб изанааҭ шьҭкааны ишицнарго. Вот мои предки были кузнецами, которые в Кабарду пришли в своё время. И как-то с детства получилось так, что я это очень люблю. Занимаюсь тем же самым. Шашки, кинжалы, всё историческое длинноклинковое оружие я кую, реконструкции делаю. Востребовано, скажу коротко, очень востребовано. Я прошу прощения, мне нужно ковать просто. Может испортиться металл. Афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны аԥсуа жьиҩцәа ҟазацәа аҳәызбақәа еиуеиԥшым рыхкқәа рцәыргақәҵа еиҿыркааит. Насгьы ажьиҩ иусура амҩаԥысшьа ҳагәыладырԥшит. Сзанааҭ ала, нас, Аԥсны аҳазалхратә еилакы аҟны, нас, аус зуеит, абри, нас, интернет аҟны Давид Џьопуеи сареи ҳаибадырын, нас, 2018 шықәса раахижьҭеи абас, нас, агәыбылра шьҭысхын, абас снапала акуп, нас, абра саҟаҵамҭақәа икнаҳауп, нас, раԥхьа уиаҟара хәыҷык иаҳа имариаз атехнологиала аус ҳуан, аха уажәы, нас, еиҿыбаан иҟаҵо, дамаск ҳәа изышьҭоу, убри Абра нас уажә иахьа арҭәара ҳалагоит, нас иара напхгаҩыс иҳамоу Тимур Ӡиӡариа иоуп, ари нас Аԥсны акәымкәа Урыстәыла дуӡӡа еицырдыруа жьиуп, сахьаҭыхҩуп, абри нас абас ианҳадигала абри Аԥсынра аԥсуара, нас ари жәытәнатә аахижьҭеи ақьабз мырӡра азыҳәан ауп, ари уажәы аӡәы иаҳәашьа аҳәызба ҭины уи аҩны анхара зыргылаз ҳәа уаҩ даҟаӡам, аха нас сеидру абри аԥсуара амырӡра азыҳәан ани ари нас абиԥарақәа иааргоз абри ҳаргьы ишьҭаҳхын, абас ҳнапы алакуп, сеидру мҩамш анцәа ҳаниҵаат. Абра нас Дамаск ҳәа иҟаҳҵо еиҿыбааны абра еиуеиԥшым аихақәа лоуп, зегьы иреиҵоу нас аашәҟа, аашәынтә раҟара еиқәҵатәуп, нас аҩҵас аҳәызба иџырхарц азыҳәаны абри уажә иҟаҳҵо, нас абжьаратә ҳәызба ҳәа иҟоу, убри иалҵуа акоуп абра иҟоу, абыржәы абра иаҳбо, нас иара ахьанҭаралагьы, аҭбааралагьы, ауралагьы абри иалҵуа аҳәызба акоуп. Абра уажә аҷкәын ажьаҳәа иқәҵаны аиҵыхра далагоит. И, нас, сеидру, нас аԥхьа ааиҭышәхып, иалҵуа афестиваль анынҵәо убыс ҳақәгәыӷуеит, абра аԥсуа ҳәызбак абра иаҟаҳҵаз абра иқәаҳҵап ҳәаны. Аҳәызбақәеи аҳәақәеи рыдагьы араҟа ахыци ахәымпали рзы ахҿақәа рчаԥоит. Аиаша шәасҳәап, ҳара ҳзыҳәан кыр зҵазкуа мшуп. Иахьа сара иҟасҵо ахыци ахәымпали, усгьы аԥсацәа бзиа иаҳбоит, ахысра ҳаҿуп. Ажьирахь сақәшәеит, аҷкәынцәа аус руан, исгәаԥхеит, саланагалеит, хәыҷы-хәыҷла, аԥхьа ԥшьышықәса раҟара аус зуан ауаа рҿы, нас Гәыӡераҟа абри Ҭемур Ӡиӡариа аҳәызбақәа ахьаарҵо ажьирахь Аинар снанагеит. Уагьы ҩышықәса раҟара аус зуит, нас абыржә хышықәса ҵуеит, схатә жьира сымоуп, аҷкәынцәа ԥшьҩык ҳаицуп. Зегьы иреиҵыбӡоу афестиваль алахәылаҩ Аацытәи ажьиҩ Шамиль Аппба 14 шықәса ихыҵуеит. Иара аҳәызба аҟаҵара дазҟазоуп, афестиваль аҿы иӡыригарц аус здиуло иароуп. Иаразнак абри сара избеит ателевизор аҿы. Нас саб иҩызцәа рахь сырган, урҭ жьицәоуп, исдырбеит, хәыҷы-хәыҷла салагеит аҟаҵара. Шықәсык аҟара. Абыржәы аԥсуа ҳәызба аҟаҵара саҿуп. Нас аболванка аиҵыхра саҿуп, нас иара ахаҭа аҳәызба ҟасҵоит. Афестиваль ныҳәа дук аҳасабала аӡәырҩы ахәаԥшцәа аднаԥхьалеит, амилаҭтә ҟазара ахкқәа иреиуоу арҿиара гәышьҭыхганы ирыдыркылеит зегьы. Аԥсуаа ҳзыҳәан ныҳәа дууп, иара уи адагьы даара хҭыс бзиоуп. Ҳара жәытәи ҵатәи иҳамаз адунеи иадыруа ажәларқәа зегьы ҟама ҟаҵашьоума, аҳәа ҟаҵашьоума, иааихалыхума, иарбанзаалакгьы дҳарҵеит, иаҳҿырҵааз рацәоуп. Сара даара сгәы иахәоит иахьа, абра Ҭемыр Ӡиӡариа дыҟоуп, ижәдыруеит, Ҩыза Џьапуа дыҟоуп, ара Занҭариа ҷкәын дыҟоуп, арҭ рызынтәыкгьы сара срықәыӷәӷәоит, избан акәзар зегьы дмырӡӡеит. Абри еихаҳан, еиҵаҳаны Урыстәылантәи иааганы, еиха знапы иҵызхуа Белоруссиантәи иааганы, Иакутиантәи иааны, даара хҭыс дууп, даара сара игәырӷьоит. Ну, аҳәызбақәа цәыргақәа ықәҵаны иаабахьеит иахьатәи, насгьы аҳәақәа, аҟамақәа иҟоу зегьы, ари даара хҭыс бзиоуп, даара ныҳәа дууп, еилызкаауа изыҳәа. Шьҭа са сыԥсыргьы сшәаӡом, избан акәзар, ари шьҭа иӡӡом. Аҵар иркит. Қыҭа-қыҭала жьицәа ыҟоуп, иҟарҵоит. Иахьа ирзыҟамҵар, уаҵәы иҟарҵоит, уаҵәы амра ашьҭахь иауеит. Аха сара сгәы иаанаго, рыԥсуара ыӡӡом, рыԥсадгьыл бзиа ирбоит, руаажәлар бзиа ирбоит. Изыҳәа ҭабуп ҳәа раҳәатәуп зегьы. Ажьиҩцәа рфестиваль аихамца мҩаԥысуеит хымш ирҭагӡаны, ахыркәшамҭаз абџьарҟаҵаҩцәа иӡырыргоит русумҭақәа. Асҭанда Оҭырԥҳа, Саида Аиба, Амш ахҭыс.